Te warawatu mare rang whaaralo ei tapo inga se o tātou tutulai ia au whao whare mai sa o tātou tina Nausunga taitai o sauringa o lea watu ai tonu mai sa wana wama. Ia tionga le palitua le kia kono Uinifareti Winnie Fruean. Moona tue sauringa. Tai, ia nana ngalo.
Tātou tātua I le atua. Mātou whare mai I o mānu tā kuai Nea ni ro mātou tua Ni nei tā iau O wāre toi sāuninga O no mātou tina O lau o ona Mātou te tau māmai ai I le rano langi nei Ai pangārea nei ni I le ai se ato tua I o mātou tangata I whātino I nai Ni nei tā pua ima tāu Le ana leo o mātou wai te tāna o mawāna au, a whio maia I le alai o ngāma sa. E te loto lotoi I le mea nei ma au wai I le nei sāwi. Ina ia I mea uma I le mi inga o ro lawa swafu ma malu. I le swafu pelo Yesu ke riso o mātou Winnie Fau'olo o mātou gole ma te tāroa. Amen. Marang tātou bi le atua. Winnie o sānia e au Yesu.
mami ia o pasorunga mo tanto mo mau pada nga Fau'olo. Lele inga, le whaftai le atua. E lona alofa o tātou maua ele malo si manmanuia o tātou whelua ele ni. Tu laha tai au. O wale aso whiwhi o se o mātua tina pere ina. Whaftai tātou tai sauninga, whaftai atu au tō mai tō awai mai le sauninga. Mātou munmule atua le alofa i atu o tō. Tai e. O si mātou tina o Uinifareti Winnie Maresala Fau'olo Fruean. Sa whanau i le so pitua si te matasi iwa Fau'olo. Ona mātua sau ili fui whatu Fau'olo. Ona tina o Uinifareti Maresala. My dad, on the Toloa o Awapa'au is Sau Mose Fruean. He had 9 sons and 1 daughter, and with us, 2 sons and 5 daughters. And Papa and Mom were blessed with many grandchildren, many great-grandchildren, and great-great-grandchildren. Mom's education was Lufi Primary, then Bisenga College. She received a scholarship to attend Young University, but decided to care for her elderly grandfather and family. Her career in 1965, she was a secretary at Westec, 1971 to 1989. She was a supervisor secretary at Westec Board, 1989 to 2006. She was employed as clothing and textiles machine operator. And Mom basically ran various businesses from retail baking, sewing, bookkeeping, financial services, and caregiving. Qualifications: she had diploma in business and finance, diploma in textiles, and clothing manufacturer. Okay. Ia o se moli mau, e mama whitanga ma se o tina. O se tina e loto alofa, e o se ainga, e alofa whamaoni e mātou le whanau. Ma le mātou ta mā o le whāta Awapa'au e Saufro. O se nai le manao e misina na taulanga. E whamua lawa e mam lana taulanga. Mam, ia na whawau ke au li wa taulanga papa. Growing up, despite our big family, she made sure we are looked after. A hard-working woman, smart and very talented. Mom, now that you're gone, our home is empty. It's not the same anymore. We will remember your beautiful, loving smile, your love and guidance, your prayers of protection on all of us. I will forever miss our video calls.
You have taught me to love and forgive and to always put God first. I miss you, Mom. Until we meet again. Your last video to me, you waved and said, Jane, I love you. Don't worry about anything. You're going to be okay. I give my life to the Lord. Be happy for my life. You're going to be blessed. Our mom, our safe haven, is gone but never forgotten. But we are confident and have a good will to be absent from the body and to be present with the Lord. I love you, Mom. Faftai, Maya Manuia. Te whaatalo patu le nei tai au, tau e manuia. We thank you, Aupa'au, for your testimony here. Tulai tu lawa ne whaarona tele, tau wai. For those of you who don't know me, it's tele for o tātou whaiwai I le ainga. Ia e pia ti tilo mai po ai there tamai. Rei I le in moto. Ai whaktai atu. Yeah, my name is Franklin Maresala Fau'olo. My dad is Winnie's mom. It's my sister here. It's been a lifetime for us. Winnie and I had never stayed together in one home. But the love and gratitude that Jane, Opao, and Naomi, and the rest of the family has made me feel like I haven't missed anything. Their respect for us. I travel here with my wife, from Homa, Frankie Fau'olo. I'm grateful to be here. More, I would like to apologize to the foreign family for inviting us, for making us feel at home. But there's two sides in Ilalangin. We have the earth here to live, and then we have the other side of heaven. My wife and I are serving missions in the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, and at the YSA. We're grateful for what we're doing. All our testimony this morning, hearing the stories of Winnie, the only thing I can come up with is do not be discouraged when not recognized. But be ready. When given recognition, you should be ready for it. Many of us have claimed we've taken care of her, we've taken care of Winnie, we've taken care of family members and so forth. The gospel of Jesus Christ, true gospel doctrine understood, changes people's lives. It changes people's attitude. It changes people's behavior. All of testimony this morning. I was supposed to sing a song here right after
it was more nisting you better to fit oile. Lea, o malta lao. Yeah. Okay. Yeah, lao. Umaila testimony ile naten of Taylor Mole Noah of Taylor Fruean. Yeah, Madam Malo Tatuaika. In the name of Jesus Christ. Yeah, amen. Ia, lau sunga te tai o sauninga. Mai se foi pa ia lau whainga renga o whai o tātou whaatasi nei asu. Le aso whiwhia le tinai a Winnie Maresala Fruean. Ia, mo mōnau whātulau, a wāpa ia le nei a whia nei asu. Toi sauninga o tātou tinā. Ia Winnie ia pole a whionga ia seu tātia, whai i on tātou iai le nei asu. Whatalofa tuai lau sunga i le taitai o sauninga, lau sunga reven o asa, ia malo o wa. Mai se fo i pa ia lau whainga luenga o tātou whatasi nei asu. O le mamalu o leo whia, ia a inga ma uo paolo mangafa. Whaftai le nei tai ao le anga lei o le atua. Leo o tātou whenua e inu maunu, ia leo tua nu. Whatulou fo i pa ia le manmanu, wa pa ia le kalesia i tau ngā manunu nei. Ia pa ia wale le fio tupola whawina, sus a fio hoisi ngā tusa, mal matua ia leo polo. Ia pola pui, e le fitalainga ia atoa. Ia misele suo alo mali toa. O au o William, o inu William Maresala, ia o Winnie, ia e wheskasen maua, o louta ma, ia o le tuangane la titi lea, ia o le tina o Winnie, tina ia Julieta Maresala, o le talaanga o le nea inga ia o lufilufi. Leo mo whai ia o masui o le ngata o tuangane ia ma uso foi o Winnie ia a mese pa ia le a inga i lufilufi ia e whai e se mori mau pupo ia a walawa le asu fia le tātou tina. Na mātou whiola e lufilufi a o soi fua le mātou ta mātou ina le mātou grandfather ia o le whaiwhi au e whakasa, la mo sa ia Maresala. Sa whapena sa iei la Winnie o le taimile, ia o le ua ngase le tau ina ua matua. Ia e sa nofo i lava Winnie tua. A le taimile ua umana whaipoipo wa o tau ina sa whaipoipoa ia Winnie ia mai sau, ia po le fionga ia upau. Ana le maliu lava le mātou grandfather. Ia ele o mai Winnie nei manofo le nei totua. Ile mea sa ia wapa au, ia a ina ua mai ana o le mātou tamato ina. Ia o le mātou mafutanga, mātou whiola e lufilufi. O Winnie e pei o ia e whatina i eile le mātou aila. Ai mai se lava le tupulanga lea mātou le tutoe nei. Ia o mātou la iti o la iti. Pau wale mea o te manutu ai Winnie i lufilufi. Ia o tua al mātou fale i lufilufi e ele vai tele. Ia o ta elenga i taimi uma. Ia whetau i a mātou Maresala lima le long tua. Tai mile o le malosi. Sao al tamo e a Winnie fiu mātou e la iti e tamo. Ia ai whapena lava. Ia o tua atu. Ia o sitina e tumu le alofa. E tumu le o lona nauna au ta inga lea. O le tausinga fo i o le mātou grandfather. Ia o lava ina ia le. Ia le ata lea ua fola mai. Ia le ua mulimulita i ei le a inga. A mai se uso
matuagane ia mai se foi le lasi o le aiga i lufilufi ia o le morimau na e lē tele se matou morimau ae lea ia lenei taimi e moli atu ai le faafetai faia o masui o le aiga na lua ia i le susuga o le feagaiga ae mai se le ekalesia i nei tanuga manono ua le mea moli lava ia e lē asa se faiva ma le maumau mafutaga i tausaga i tele ia o galulu e ai ia o maua o lo la malosi ia a o iai foʻi ia ua paau i le soifoaga nei ia faafetai mo mea mo lava e maise le faafetai la lagolago foʻi le galuega le atua ia le a umulimulitaʻi ai le fanau e fai ai la maʻomasui o aiga ia moli atu ai le agaga le faafetai ia i le paia o le ekalesia aiga foi mauō mafai o tatou faatasi nei aso ia faamagalo ia le tinā nei i ona sesē ua e tofu lava i tatou ma le sasi ia ae avea nei aso ia o lona aso fiafia ia e magalo ai mea uma ia i le alofa ma le aga lelei o le atua faamanuia le atua e laususuga le faafegaiga mai se lo auvaa mai se foi paia lau faigaluega mafai ona tatou faatasi nei aso ma o latou faletua ia faafetai foʻi le faaleo ai foi se aga faafetai le taxi stand malosi a le lili o le vao taimi o le lagolago tatou tinā lea foi lenei taimi faafetai atu ai iasua ia mai se le fanau matutua au pau faafetai le lagolago ma le faitina lelei le tuafine ia Winnie ia le ua malaga ia ae le ua tatou iai lenei aso manuia tele lei aso faamanuia foi le atua le tatou agaʻi atu ai i le aso lona aso i le aso maliu ia e maise le toetū ma le malo mai o Iesu Keriso mai le sa tauro suafa o Iesu amene. Atai mo tātou mulimau, ia, i ona policia. Ia, ona tātou toi vi le tua, dino le tua se lau lima sumarwha, se lau lima sumarwha, lima le tua, tātou se ali.
tule atu le sunga le ria wa so swali a to Luis tapunai ia ware fungaina o tātou tā sanga. Tātou tā sanga o le talo le whātai, whātou senga, mōwhoi nātu o tātou manao i le atua. Se tātou ifo ma talo i le atua. E pa ia, e mamalu masiri ese lava la o fiu lo mātou atua. O le atua mamanu, o le atua maros, o le atua pule au au, o le atua whaavau la o fiu. Le atua o le fōwhanga, o le matai sau ma le whaatufunganga o mea umalanga na e whaia. E iai whaatas ma lo mātou ola. O le atua o le alofa tunoa, ma alofa fua. O lo alofa whaaria lava lea mai le vavau. Nei se i o atu lava i le whaavavau. E te tele au ngā ruenga, e ofo ngia au wāwenga. A wāo la o fio le atu mamana. E tonu ma mamalu o wala, le tupu o le au paia. Wai se le matau i la au fio i tamai. Ma vivi i atu i lou suafa. A wai nao o la au fio lava e pa ia a totoa. O mātou au whātasi malau e kāre sia ni tai au i loto e tasi i male anganga e tasi. E vivi i mawhane ni atu i la au fio le tamā le alu male anganga pa ia. Le atua e tō tasi au na vi ia pēa o tangata whātuatua umalawa. Mātou te tonu lava ma le whātuatua lo mātuatua. Wai o au le nganga o si o mātou tina nei. O lau au auna o mātou whaamawai atu ai i le ola nei. Ai mātou te vivi i mwhaafitai lau pio le atua. O no lau au auna, o le tina. O lau mea lofa na ala mai ai lo finangalo i lona soifua ma le ola ofo ina. Tai inga mana lau fio ina i ola ai a inga nuu ai maise lau i kālesi. Vi i alo alofa ma lo wangalilei. Ono au mea lofa ma au whamunianga na e fo ina i a te ia. Wala mai ai manuia o lau fio i le whanau. Le a inga ma lau tala le nei. Vi ia lau fiole tamai, i lau kuipuinga ma lau le leonga. Ai meise tu aso ma taimi sāwhita ia iai o ia ma whaingatā o le ola nei. Le ola finfinau ma le ono sai. I lona loto tele ma lona whaamaros. Wāsa whaalongalango atu i lau fio. Ina ia tau nuu manuia o na tiute, mana whiau. Whaafitai le atua i lo walofa tele. I lona soifua whaafualoa. Wa vea mamuli mauola ia i mātou. Le ola tali tolu ma le whaatuatua i lau fio. Whaalinga o lo walofa tūnoa ma lau ami o tonu. E nā o lau fio le atua e toa tasi e whaalango tasi iai o mātou whaamoemoenga uma i le ola nei. Ai whaasiri pia o mātou loto le anganga whaafitai lau fio le atua e. E whaola tangana whaia e lau fio e ala ia Iesu ke riso lo walo. E whailonga o le manu maro sa tau sisi iai lau o auna le tinane nei. O whapela o fo e na whaasirisirina i o mātou roto. Mānganga. Ro mātou mita lea mari oli whaavavau whaatasi ma lau fio. Ia tu mau waile vi inga le whaamanu ma le whane tanga i lau fio e whaavavau. Le tamai. O mātou atu lava ma le loto wha maulalo i le nei taia. Se e wha mangalo mai i tāpo inga lo nuu ma lau e kālesi. I le lava so mātou le lei. E vai ma sala le tangata. E to i lalo pe i wha oso songa i le nei ola. O lo mātou le wha maoni ma le o ese mai o lava ala ma lau ami o tonu. Lo mātou le whaia lo whingalo pa ia peion e ao o mai.
lo mātou le sa ili lau fio, aua whai au mātou lava loto I mea I manatu I ai. Ma le tele o se ma le anga, ua le tusa ma lou finangara. Leo tuwai, wha pale mai lo alofa tūnoa, alofa ma wha mangalo I mātou o lau whanau. La mātou whatu senga se e wha mangalo mātou se, mātou mahtanga ma sio mātou tinani. Lea inga le nuu e maisi lau e kālesi. Mātou te whanau pēa ma tau sisi atu le sa tauro le manu malu. Lo mātou wari I Fau'olo Iesu Keriso. Malona toto pa ia na wha maringina. Ia manga loa ia mātou uma e lea ono. O loa lofa tunua tele lea wa e wha aritino. Ia ma wha sauloto ina ai mātou ngai lea masana. Lea tua wha fonga tāra. O lau whio mātou te suru whai ai. Lo mātou olo ma le malu apa. Mātou te malu ai teimi e te soa ina ai le ola whatua tua. Ai meise ai pe a motu sia ma tanga ma whana ono le oti. O mātou ai oi ma whaatonga ma mate I laupi. Se e whamuria mai ma tautorua ma loa nganga I le ne sauninga ma le tāpoi. Mātou te tali tolu ma le whaatua tua moni. O nā o lau whio le atua. E tafi e se ai le pongisa. Ma la ngona o le whaavau ma le whano no mātou tangata. Liwina le fia ma le oli o lau whio e whaavau. Se iang lei lau whio te whaamaise lo wanganga whaamanuia I le whanau. O wo ma ainga o nu. Yo o lava I lau e kālesi. Whaamawhana le mana o lo wanganga I nai whanau ma ainga. O lo tangi mai ala I atunu ma mau. Wa omo ana whairoa mai no mātou wala I maro e ala le maliu ma le toi. Manu maro lo mātou wari Fau'olo o Iesu Keriso. Maua whaamoe le lei. Wala mātou savaringa whaatuatua I nei tau sanga. Ma le lumana I manuia o au whiau ma lau tala le lei. Ia tuang le lei. Se e whaatupuina pēa e fia ma le oli o mātou loto. Manganga e whai mea siri mō lau whio ma lo malo. Se temi mātou whalongolongo e whiau whareanganga mai lau whio. I launga pēa lau whio ia I mātou uma. Ma ia whaasiri ina le vi inga o lou suafu pai. Mātou wala au ala atu le suafa manu malo o Iesu Keriso. Iri malo mātou Fau'olo. Amen. Te kere, na sumari awa o mo le fonga ina o tātou. Tātou sanga, o le tātou te vire atua, o lono vinga iwa sifuru vinga o le atua, tātou te pese ai.
tai. Ia, o se lupe whārere a se tauranga soifua an tātou nuu mane kare sia. Ia wāne whaitau wina o rea whionga pa ia ne atua. O le whaitau wina o le tusi pa ia. Whāsinonga le tusi whaitau aso a le kare sia mō le ni aso. O le wangalian tusia e mā teio o le mtau koe luas fulu marifitu. O te whaita wina ni nai fwoi upu. O a whionga pa ia alo tātou o tua. O tū i e sui luma o le ali pule. O na whesili mai ai lea o le ali i a te ia. O oe ea o le tupu o tangata i uteia. O na whetalai atu ai leo i e sui a te ia. O lea lava. Ua momoli i a te ia le au o staulang sili matoe ina. A ua le aisa na tali. O na whai mai ai leo pilato i a te ia. Ua e le whaalongo ea i le tele o mea ua lato moli mau mai ai i a te oe. A ua le tali atu ia i a te ia i se upo e tasi. O na matua ofo ai lea o le ali pule. O na whai atu ai leo pilato i a te ilato. Se afo i le mea u te whaia i a Yesu o le ua ingoa i a ke riso. O na whai mai ai leo i lato uma i a te ia. Ia whaasata roina ia. A ua whai atu le ali. Pe se afo i le leanga ua ia whaia. A ua atili ai o na ala langa i lato ua whapea mai. Ia whaasata roina. Ua i loa e pilato, ua lea o ngala na upu. Ai atili ai le vavao. O na tango ai lea o ia i le vai. Ua whawhano ai o na lima i luma o le motu o tangata ua whape atu. O te mama au i le toto o le nei tangata. Whaitalia lava o tou. Ia whamanuia te le maile atua, ia nā whionga pa ia, ua whaitau ma tātou whalongolongo i ai. Mai e tūma watu i le atua lona vi inga, nei māsa uma e o i le whaavavau. Amen. O le launga ni suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le ngangsa. Amen. O whiwhiria e whai matua o se vaenga o whai upe rua siku ma le wha. E lava o na wha mawina i le por kalame o le toi sauninga o le tātou tina. Ua ilo e pilato ua le au ngala na upu. Ai a tiri ai le vavao. O na tango ai lea o ia i le vai. Ua whawhano ai o na lima. O na manatu au tu o nei aso. Alo ese. Passing the puck. Alo ese. E malama ngō fia le upu. Alo ese. Ai mai se tātou nei o whanau wharong tata. E whiu rolo matua e tawara au, tongi roa i le maa tau tainamu. A le wawe le ano, o tae, o fōre u.
O tuane on matu whale i ngau tā. E iei le tina i ale aunga ma nan whanau. O le tina e lotu le Kalesia Methodist. Ao sean whanau e tere nau mai e whai au whiau. Lata mai nei e le tama lo matua e ngoi a whamanu. E roa umar tātou nu umar tātou o lotu. E nei le vātu na turi ona i tū la whānu whawa aia ia maua maatoa. Awa u tā ua le atari. Awa atau wa ai tua muriu. Toi titi lua sifuru ma ida la iai. O le usu mai lava manu le tae au e whai mātou whiau o fisiri atu. Se a foi o tae ai rou. Ai whai mai. Tongi au e rau. E whanua le vai asu, o tae reu. A misi, o tasi se vai asu. Au whai atu, matua le anga o rau alo. Ai whai mai manu ia tea. O le matua sa o a tongi alo matua. Teine matu. Teine o le ia. E sa o le tongi. E masau foi ni tau au ni whatea. E reo alo uma foi e laka. E le alo atu ai tau e lo marama. Pei tai o le whapeutani a ina o le au tu o nei tai au, passing the buck. O se upu whatusa. It's an English idiom. E whātusa i se tangata ua alo ese, ma le whātinonga o lon tiuti. A ua manao e tū lei le leanga i se isi. O le tangata ua alo i ona whaiva. Ona e musu e tua ia i se mea leanga. O le ala tā ua leo upu e pei ona whai mā tātou matua. Ua i roa e Pilato ua le au ngāra na upu. Ai a tiri ai le mamau. O na tango ai lea o ia i le vai. Ua whawhano ai o na limu. Ua whai atu foi Pilato. O te mamau le toto le nei tangata. Ai whauta tātou le talia le narolangu. Ia i runga ia i mātou. Mā mātou whanau. Le toto le nā tangata. Talia tangata ua matua whaapongi sāina e le mataua. Whaapongi sāina e le roto ita. Ma le lili vau ia Yesu. O upu tu la fuai. Ia i runga ia i mātou. Mā mātou whanau lona toto. Ana sei whapea foi. Ia i runga ia i mātou. Ai ua ta ua fua whanau. Ia atonu e tau māmāre nā. I o tātou manatu. Au te tautonu. E le isi tangata siri ona fia pe o Pilato. Ina ua whalongo atu Pilato. I le upurea. Ia i runga ia i mātou. Mā mātou whanau. Le toto le nā tangata. O le mea leo no turi loa e tu stala o mātai. A wai leo tu sia e Mareko, Luka ma Ioane. Le aruane o le awā Pilato. A o nofo ai Pilato i ronan fua whamasino, ua whaiane ia Pilato. Nei e mau i lea tangata a meo tonu. A wana o matuati ngā ina na leila i le miti ia te ia. O le avenga lea sa tau ave Pilato. E wha i oro na leiloa se mafuanga e whase o tia a Yesu. A o le fautuanga ma le tua lalo na umai e lana ava. Ia oe. Nei e mau i lea tangata a mio tonu. Sa manatu foi Pilato e
e tu whawhātau ia Iesu, mana pangotā whisi o tangata o pārapa. Pe i tai o fuisia ni moto o tangata, te tala mai pārapa. Whasa tauro ia Iesu. Ua i loe Pilato, ua le au ngana na upu. O na tango ai lea i le vai, ua whano i o na lima. Whautautanga ta mai, alo ese, mai le whaia o se mea leanga. Tapo inga man sauninga ni tae au. O lea le whiau mana mōni mau a le tana le lei. E tusa mana mōni mau a mātai. Ai peo na umo ai whai atu. I reo whamauina e Mareko, Luka, ma Ioane, le aluane o le hāwā Pilatu, malana tu alana. Na o mātai o nama, o roo ia tūsia ma whamauina. Nona winga. Stasi lea mea sa mamafa ia Pilatu. E tua lalo a non to lua. E fua te tau iai se whae unu. I reo tā ua re ingo re a mā Pilatu. E le tustusinga a mātai. O te reiro a foi pe ai se aua re tā ua ai non swafa. A wai ese re tā ua o rana whautuanga. Pei tai i whaamaunga o le tala whaasoro pito. O re ingo re a mā Pilato o Claudia. O lona tina o le alo tamaitai o Kaisara Augusto. Lona winga. O le toa lua Pilato is a granddaughter of Caesar Augustus. O lona winga e tau tupu lona ngafa. I re whātau waa rona ainga, ma rona whāsina manga. A o ana upu, ma nana whautuanga ia Pilato. E adi mai ai, rona i tu ainga tangata, ma nana amio. A wahana pesiri tene, se ana whaari ai lea li ira na miti. A o ia o se papine ese. E re se Israel. O ia o le papine Roma. Se a ua whaari ai lea li ira na miti. Ia upu maasani lea tunu e le whalala fua de niu. E re tau mate o se tamaita ia mio le lei. O se tamaitai anga malu, o se tina mio soria. Ainga na lua e maise o tau le whanau. O matau foi o to tele lava o le whanau o ano teine, o tātou tina ia Uinifareti. O le amatanga o tau sanga i rua awhis fu marvanu, na mātou tau nuu mai ai se o tātou nuu nei. E au te manatua pe whaatolu o na mawheiroa i manitina i awu. E whaalua i le parisa le marumanu. An mawheiroa inga munmuri o ngā tai i rona mauta, i rona ai. O te anu atu le asona, ia nā utou si sida i rona whare. E mauranu, e vevela. Pe ono ato tā ngā mea i e whaasanga i e lomutu. O rea e whaasoro na ngau uma tā ngā mea. O la uor mau i ante utau whanau. Amu ia o utau. Amu ia lava o tau. Tau maua se tina e ese tamari, ma le tau anga whau o na winga. Whanongo longo i mauni mau i le whatu a inga. Oka, e matau tia. Na sauno i eisua i le aso le tātou
sa lima pare ai. Le ofi mai o tina i se ai. Ua iai se whanau to se furu. Na o tangata e te re fatu. Na tau te mawhai o na whai. Lea foi sa noa ia whamatu ai. Ana le maniu te mawhai fi au ia Maresala. E re foi mai Winnie, i rona ai. E tau tua, ma te whatu ai. Ai re whatau wāre ai. E tau ai Winnie, o re ai ngā whai fi au. Ai e tolo i lalo nan tau tua. E se e parapara. Ai sia. O lalo e mawai maro. Lalo e mawai maro. Tato uma o moni mau. Ua tu umani e ona whaiva. Io e. Tu umani e. Stasi rea mea sa manao ai. Ia ta oto e dona inga i sa mone ai. Tu umani e ona whaiva. Sa o sa ini po kalame se disio de whanau. Au te vai atu, e rei lava ma se disio iai. Ona au atarea ma oinoa. O outou maua le roto, o ro outou tina. E tutusa uma outou ran whanau. Tua lalo nā tana de lei. Pe au tau e fo i nā tunu, i New Zealand, ma Australia, po whea lava o nofo ai o tau, o along whanau, o tina i a Uinifareti. O fi au o nei aso, alo ese. Alo ese mai mea reanga. O le fautua le lei, ma le tua lalo, a le a vapi latu. Ia oe, nei e mao nā tangata a mi o tau. O lea fo i le miti, tau awero o tau tina. Ia o tau sa wawani ala o le li, ia alo ese. Mai le whiri, maana mai le. O i nā fo i noa ai le tangata e rofa moni. Ioi. O i nā i noa ai le whanau e rofa moni, i non tina. E alo ese. E alo ese i mea leanga, ma mea e ino siana. Ua i loe Pilato, ua le au ngana na upu. Ai a tiri ai ni mamao. Wana tango ai lea o iei le vai, ua fafano ai o nanima. Ono Yesu, amen. Ora tātou whaeru ni vinga o ne atua, e tolu se lau 5.5. Tolu se lau 5.5 pese, tātou pese anu.
Malo mari fa te tere malo le sai malo la pale ya tu sai o tanto sa vinga ta po inga ta tanto o pese ni wa vi no le tua pe ona mo dia ya ta ya o le seta ya tanto tau fai na mona pe le si ese o le lo fo le tua ya le sa dia le pale le ola ya ma pu ya yo tangata fa tua na tanto fai ni talo au manuia mana file mu la o fio le atua le tama le lo fa si ese o Yesu ke riso lo ma to li ma lo ma to faula i ma ma tanga fai pe ma la o fio ngang ko ia tu ma mai le o ma to lunga ma lunga la fa na u mai le la langi ato
nei maso uma, se iau o ni whaababau lava. Amen.